Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, божарша шен хеча хьоркал лакхахь хила еза-кх аьлла, амма зударшна дуй иштта аьлла. ХӀан-хӀа, зударшна дац и иштта, иза божаршна бен дац. Исбал иза хьарам ду, амма исбал бохург хӀун ду аьлча, هو نزول الملابس عن الكعبين سواء كانت الملابس قمصا أو أزرا أو سراويلات. Аьлча башхалла яц тӀейогӀуш ерг, я божарий еха коч хуьлийла иза, я хеча хуьлийла иза, башхо яц, нагахь санна хьоркал коган лахахь юй, иза исбал олу, иза хьарам ю. Джабир ибн Сулаймегара хьадогӀуш хьадис ду, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: إياك والإسبال، فإنه من المخيلة، فإن الله لا يحب المخيلة، يعني الخيلاء، يعني الكبر، فوجب على المؤمن أن يحذر هذا الخلق الذميم، وألا يتساهل، بل تكون ملابسه تنتهي إلى الكعب. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу хьадис хьадало, хӀо меттахь ларлолахь хьайн хечийн ког хьоркара охьабалар аьлла. Иза кураллех ду хьуна, иза мегаш дац хьуна аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀа магийна хӀума дац хьуна, АллахӀ ца хьожу хьуна и тайпа стаге аьлла. Шархь Сахьихьул Муслими чохь хьадалийна ду: وأجمع العلماء على جواز الإسبال للنساء، وقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم الإذن لهن في إرخاء ذيولهن ذراعا. Ӏеламнехан сацам бу, и исбал, аьлча и коч хьоркал лахаялар зударшна мегаш хилар. Цул совнаха зуда ша арайолчу хенахь цуьнан ког а бац ган мегаш. Хьорк дӀакъовлаялар езар, совнаха ког а бац мегаш. Цу кепара, масала, зуда арайолчу хенахь цуьнан ког берзина хила йиш йолуш бац. Зудчийн ког берзина хила йиш йолуш бац, иза къовлабелла хила безаш бу, тӀе паса тоьхна. Цу кепара хьоркал коч охьаялийта мегаш доцург иза боьрша стаг ву, зуда яц. Зудчуьнга муха ле а хьоркал охьаяьлла хила езаш ю иза, боьрша стагана дац иза мегаш хьоркалла охьаяла. Ткъа зудчуьнан ша болу ког а хила безаш бу дӀакъовлабелла, Ӏеламнехан цу тӀехь иджмаӀ ю, Сахьихь Муслим шархьехь и хьадеана ма-хиллара. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьихь хьадисехь. Иштта кхечанхьа деана хьадис ду: «ما أسفل من الكعبين فهو في النار», аьлла. Шина хьоркан лахахь ерг иза жоьжахати чохь ю аьлла. Аьлча и бохург ду, нагахь санна хьан хеча шина хьоркан лахахь ялахь, и ши ког жоьжахате гӀур бу боху. И бохург ду, и ши ког берг жоьжахате гӀур бу бохург ду иза. Цундела боьрша стаганна мегаш дац шен хечийн ког я коч хуьлийла иза, хьоркал охьайолуш хилийта. «ما أسفل من الكعبين من الإزار فهو في النار», шина хьоркалла лахахь йолу коч ялахь, иза жоьжахати чохь ю бохург, иза хьадис Бухарис далийна ду, сахьихь хьадис ду иза, Абу ХӀурайригара хьадалийна. Цу хьадисо гойту вайна, нагахь санна стаг валахь, шина хьоркал лахахь коч лелош я хеча лелош, и стаг жоьжахати чу ваха бахьана хилар иза. Цундела шен хечийн ког я коч хьоркалла лахара хилийтар иза къиношах къа ду, даккхийчу хьарам ду иза. Амма зударий муха ле а хила безаш бу хьоркалла лахахь йолу шен коч, шен ког гайта йиш йолуш яц иза берзина баьлла арайолчу хенахь. والله أعلم.